Church in the Wildwood, tsali hau William S. Pitts ücü tsali kepethamia puo, teicie 1857 cie zoshü. Pitts-e tsadiu khrü rüve Bradford nu vokezhü tei puo nu Cedar River kepenuo ki, thechü puo raza zivi phikecü puo ngu. Puoe raza kezivi hau ngushü tse, puo mhingu ki, kehouki puo chüpie raza kezivi hayo nu keba le vorshü, mu puoe thechü hau nunu ta petse voketa sie zorei razau zivi rükra situota, mu süu geinu puo hüpie tsali hau zo se parkelie ngulie. Junior CYE thepfuko bu Church in the Wildwood tsali hau kekra die nunu kelishütuo. Baza se tsali rheishüketuo, Eno Nurhesetuo Kire guitar mu Eno Zelanituo Kire cajon. There's a church in the valley by the wildwood, no lovelier place in the land. No spot is so dear to my childhood as the